ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯁꯅꯥꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯣꯜ ꯃꯌꯦꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯊꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯜ ꯃꯌꯦꯛ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯩꯅꯒꯗꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯂꯣꯟꯆꯨꯝ ꯄꯊꯥ ꯄꯔꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯒ꯭ꯔꯥꯃꯥꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ 259 ꯁꯨꯕ ꯄꯔꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯩꯅꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ngasi neinajagada asida maroine neinagadabashi dipthong gi matangani dipthong aisi hanasu haijakre boil gi khonthok amana horaga atopa boil gi khon khujing amana loiribadi maduba aikoina dipthong ko haibsi hana mamang desu haijakre ngasi neinagadaba asina dipthong taruk laibaduda rising tone amasung falling tone haidi ayangba amasung arumba खाइदोलगा दिपथोंग त्रानी थोई लेबा सी मसिगी खुदम अमसुंग लाइना लेंबगी मोंग असि मतौ करम तौना निंजंगदगे हाइबगी मतंगदा नैनाजगदबनी अखंगबा यावरगसु असि कांथोपिरगसु कैसु कायदे खंगदबा सिंगना हाइबा से पुनिंग चंगना ताबिनबा निंगसिंगजरी अदुदी ngasi हौनबा थोरांग तौजरगे चैनल असिगी ममिंगना मणिपुर लैंग्वेज फीचर अदुगा अयाकी इमिंगना ngang प्रेमेश्वर अदुदी आई हौजी मथंग मथंग उचारक लगे मसिदा लैरिबिसि यंगबियो अहानबा ओइ थंबा सरुकसे हाना हाइजरके सोनगी सरुकसिदी हाना ताखरबा सरुकनी हाना ताखिबो इतारगसु तेंतकना समलपना हाइजगे मसिना एग्जांपल ओइबम सुंग यामना मरु ओइबा मरमना सिदिदा लैरिबसिना सेरियल नंबरनी सिदिदा लैरिबसिना दिपथोंग तरुक अदुनी आई उई ओय औ औ हाइबा दिपथोंग तरुकनी अदुगा सिदा लैरिबसिना दिपथोंग तरुक अदुगी rising tone, falling tone, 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 rising tone, falling tone. 하이나 마탕 카이도르빠 아시기 마땅다 example 싱니 마탕 아두가 ngasi 내내저가다바 아시나 마탕 그럼 동네 example 싱어세 닝싱가다게 하이버가 머리 레나나니 아두디 시대다 영뷰 시대다 अहानबदा दिपथोंग सिदैदा तरुक लैबसिदा आई उई ओय औ औ हाइबा आई उई ओय औ हाइबसिदैदा अहानबगी सिदैदा येइबा फिगर असिना मसि कइनो हाइबदा हाना सुममांगदसु हाइजखरे सोम थंब सरुकसिना फ्रंट ऑफ तंग लैगी ममांग थंब सरुकनी सिना लैगी मयाई थंब सरुकनी सिना मनिंग थंब सरुकनी लैगी सिना मनिंग थंबगी मयाईनी सिना लैगी मखा थंब सरुक अदुनी सिदैदा नैनागदैजे अहानबगी फिगर से असिदैदा आई अमसुंग आई हाइरिबा दिपथोंग अनि असिगी मतंगदनी अनि असि राइजिंग टोन अमसुंग फॉलिंग टोन असे लोइनम खाइदोरकनी अदुदी आई हाइबसिदैदा खाइदोरपसि कमाय खाइदोरकेदा सिदा अतियादगिना आई हाइबमा अदे अरुमबदा अतिया मरिक सिदैदा हपसिलगा ई मरिक हाइना हाइरे सिना ई ओइरे सिना ई मरी ओइरे अदुदी अतियासिना सिदगी हौरगा आई हाबा सिना अहांबगीजे आई हाइबा अदि मथंगी सरोसिना आई हारगा सिना अरुंबा ओइबा अदुदी सिदा आई हाइजिने नद्रिङैदा अहांबगी आईगी सरुक सिदैदा आई हाइबम लेरे सिदैदा अयांगबदा आई हाइबमा ई मरिसिदा अरुंबम लेरे मथंगदा आईगी मतंगदा म हाइजेगे आइसिना सिदे खन्थो असिना सिदैदा लोइसलखदनी अदना आई हरनी सिना आई हना सिना अरुम ओइना लेरनी अदिजे अहानबगी फिगर असिना आईगा आईगा गिनी अमसुंग अयांगबा अरुंबसी खाइदरकदैनी अदि एग्जांपल सिंग असे आई मथंग हाइजरके सिदैदा अतिया तिनसिनबा ई अतियागा ईगा तिनसिनरगा अदुगा आई हारे सिदा चेंज अमा लाइजी कइनो हाबदा सिना लोनसुम ओइबगिनी सिना मपुंग मय ओइबगिनी अदना अतियागा ईगा तिनसिनरगा आई हारे आई जिदा चैनपसी
ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯁꯤꯗ ꯑꯥꯏ ꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯆꯩꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗꯔꯤ ꯁꯤꯝꯕꯣꯜ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏ ꯑꯥꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯃ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯔꯨꯝꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯗ ꯏꯗ ꯃꯔꯤ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯏꯗ ꯃꯔꯤ ꯍꯥꯞꯄ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯩꯅ ꯂꯥꯏꯟ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯉꯅꯤ ꯁꯤꯅ ꯐꯣꯂꯤꯡ ꯇꯣꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯥꯏꯟ ꯆꯤꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯩꯅꯞ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯔꯨꯝꯕꯁꯤ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯆꯩꯅꯞꯁꯤꯗꯩꯗ ꯏ ꯑꯥꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯐꯩꯅ ꯂꯥꯏꯟ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯉꯦ ꯁꯤꯅ ꯐꯣꯂꯤꯡ ꯇꯣꯟ ꯑꯣꯏꯅꯈꯪꯅꯕ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯊꯛꯀꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯈꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯏꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜꯗꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯌꯥꯡꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯇꯥꯏꯒꯔ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯔꯨꯝꯕꯗ ꯂꯥꯛꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯒ꯭ꯔꯦꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯨꯛꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯐꯧ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯊꯝꯅꯕꯒꯤ ꯀꯩꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯔꯨꯝꯕꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯩ ꯃꯊꯪꯗꯁꯤꯅ ꯑꯥꯏꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯥꯏ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯥꯏꯒꯤꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯥꯏ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯥꯏꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯌꯥꯡꯕꯗ ꯑꯥꯏ ꯑꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯗ ꯃꯊꯪꯗ ꯏ ꯃꯔꯤꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯑꯥꯏ ꯑꯅ ꯏ ꯃꯔꯤꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤ ꯑꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯃ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯌꯥꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯈꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤꯁꯤꯅ ꯔꯥꯏꯖꯤꯡ ꯇꯣꯟꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯑꯇꯞ ꯏ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯑꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯑꯦ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯑꯥꯏ ꯏꯀ꯭ꯋꯜ ꯇꯨ ꯑꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯩꯅ ꯂꯥꯏꯟ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯉꯤ ꯑꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯩ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯔꯨꯝꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯑꯦ ꯑꯥꯏ ꯑꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯔꯨꯝꯕꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯔꯨꯝꯕꯁꯤꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯑꯇꯞ ꯏ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯥꯏ ꯁꯤꯗ ꯑꯥꯏ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦ sina ini sina ilon sumni sina arum oibani sida hapijina ada sidaida ai habsida masi ani thongna mayamna sijinai mayamna sinariba ani thokpa asi matau karam tauna oige haibada yang oina lonsum oina leibusu yawi adu ai sidaida i sidaida lonsum sida sumaina tormaga sida lumma hapaga ayana sumaina ire sida ani jimakta ama oina re english na ai higher matamda atyata matamda a oire plus I is the makada paina linum chingai I had ada sina I have matamda sina sang the singbagi hatare long home oibudina I had it makada arum oibagi I had aduna anizigi kenera ije sida e mari oi hitargadi I is the makada paina linum singe atyasida atap hapagana mataksida paina line ama singi sina sangna haibagini ada makhagisina arumbo oiguni sina I haiba masina ai amasung I gi figure do matang asida haiba loijare sidida I haibagi khudam jodi sidida amu hana ningjangke I haiba matamda ayangbada haiba haibadi swing haiba ada sidida makhada phaina dot ama phaina line ama singa kandadi arumbani I haiba matamda adudi sidida haiba arumbadadi adi falling tone da haitare ko haiba matamda sina sangna chingbagi makhada lumbagi sida phaina line am singe adu wahan thona kari tu se sidi wahai gumba haiba da dunya arumbani mathaki haiba ayangbajina swing haiba mathaki haiba jina swing aba sida aya ala isi sina ayangbo oiba ko adi masangda mo je makhada naina rakasininya sidida ui amasung oi haibagi matang sida amuk naina jarake sida ui amasung oi haibase sida rising tone amasung falling tone rising tone amasung falling tone sigina khudam sing aduni sida adudi sida sigi matang sida amu haijarake sida sigi figure sida khone ningjangaga ui haibagi matang sida ningjangke aham bai sida falling tone amasung rising tone khaidor kadai ahan bai jina rising tone ni aduga ani subajina falling tone ni sida u lere sina u lere adi ahamada ui hare sida ui harije adi ani subadana ui ana sidagi sige arumba hai tare sina falling tone da sida ui hatare marik laiji arumba falling tone or kadaini adana ui habamga adi sida ui hare sida una pol e sida
चैतक ओइरगना मथंग सिदा उई हाय मतमदा उन्ना इयुगा मानरे इना आइगा मानरे उई हारे अदुआ फोलिंग तोंदा चैतक ओइरगना इयुगा मानरे समाय तौदना सिना अयांगमनि अरुणबदा हागे तारगदी उनजि मरि हापचलगा उई हेना लाए अदि सि उई हेना लाखि मतमदा मखागिजे उई हाय मतमदा इयुजिदा मखादा फैना लाइनम सिंगे से अरुणब खंगनबगी फॉलिंग टोन ओइबैनि सिदा हापैजे अदुगा इ लोरे इजिना आइगा मानरे अदि पुन्ना उन मरिका इगा पुनसिनरगा उई हारे सिना फॉलिंग कनोदि सिना लोनसुम ओइबगिनि सिदा मयाय वाइदि सिंगाइजे उई हारे अरे मखादा फैना लाइनम सिंगे अदुगा इयुदा सिना मरिका उन्ना मरिका मा हापे अदु उनप्तना मरिका मा लुम मा हापे अदुगा सिदैदा फैना लाइनम सिमगा अरुम खंगनरे अदुनदि मथक्का मखाजिदा उई हाय अमसना उई हाबिजिदा खेनरे इजि कइनो हाबा मतमदा उन्दा सिदैदा मरि यावरे मखादना इयुदा फैना लाइनम सिंगे सिदैदना इयुदा फैना लाइनम सिंगे अदा मथक्तना फैना लाइन अमा सिंगद्रे सिना राइजिंग टोन ओइबा हातार अदे मसंगदा अमु उइगी लोइ ग्रे अदे उइगी एग्जांपल जी अमु हाजरंगे सोमदा सिदैदा उई हाइबगी मतंग सिदैदा माय एग्जांपल दा हुई हाय से मथक्ता सिदा हुई हाय अहमदना इंडेक्स फिंगर हाइबा आइदि खुदोमबिजे हुई हाइबसिना अयांगबदा हाइबको सिना हुई हाइजे एस यू आई हुई अदुगा अरुमबदा लाप तारगदी उई हाइबा मतमददी हुई हाइबदी डॉग्स हाइबा अदुना अरुमबा अयांगब खेनबगी मतुंगिना मागी मीनिंग जु खेनयेबा अमना हुई हाइबदा इंडेक्स फिंगर ओरे अयांगबदा अदुगा डॉग हाइ तारगदी हुई हाइ तारगदी मागी सिदैदा अरुमबदा ओइना सिजिनाइबा हुई गना मखादा फैना लाइनम सिंगिसे अना सुमाइ तार सिदैदा मरि अमा हापे सिदैदा उनब सिदैदा सिदैदा मरि अमा सिना लुम अमा हापे सिना अरुम खंगनाइनि फॉलिंग टोन ओइरनि सिबाव लोइग्रे अमु मसंगा अमु ओइ हाइबजी सिगी मतंगदा दिपथोंजिगी मतंगदा मतौ करम तौना निंजंगदगे अमदी माइ एग्जांपल सिंग असि करी करीनो हादो अमका उचगे सिदैदा ओइ हाइबा मतमददी ngasai ui na sinaba admaina hamda ida loidani oi haiba ma sidida lum namije arumbani sina ayang bani sina arumbani adudi sidida makhada sida yengasi sidida oi haiba matamda atya wana o ga manare aduga isina ai ga manare sida oi haiba matamda o ai lore sida figure khena riji hanu mamangda ju hanana haijagre ko sina i oibagini sina i lonsum oibagini ba sina oi haire amasangda amu sidida onap sidida lumma hapsalaga o haire arumba oire adisina o sidida makhada phaina lainam singi o sidida makhada phaina lainam singi adu sidida plus amla sidida aduga i ma hape sina oi haire sidida azina sina oi haiba matamda sina oi ana sidida makhada phaina lainam singi sidida na lum leire aduna sidida phaina lainam singi ada masigi example di kari no haiba matamda angtang mathang hajage sidida koiba haire sidida oi haibagi dipthong sigi magi example di sida koiba haiba rising tone da koiba haibdi go to more length adi mafam chapa matamda yam sangna koi tho chatpa adigi koiba haibduni rising tone da koiba haije sigi example je masangda oi haibagi example jima ama hajerake sidi kaino koiba haiba sida lum la sida lum one of the lum la ise aruma khanarimi oda phaina lainam singe sina walking haiba sumna walking chapa koi thoko do adani koiba haije sina aruma da khanare adi masangda amu makhai sida amu oi haibagi sida amuka najarake sida amu sida nainarpo matamdi oi haiba matamda sida aruma da walking chapa haibdo sida oire ko sida sigi example oigedeba sina koiba haiba ahan bagisina koiba haiba adi sangna chathokpa ani subagina arumada khangarpa haitare ninjangbana sigi figure da ninjanggadaba oi haiba ma sina arumba sumai tawduna i undaju sina un dida ayang malere unda mari hapaga arumba lere hoji sumaina mathang mari bawdi loire ko masangi lakadaba sing asina kaino haibada sigije oi haiba matamda
au haiba amga au haiba amga sigi matang da naina jarakani sigi matang gi sidi matangi page da amu naina rasi sina page 259 sina part number 2 ni sina part 1 ni part 1 singna diphongi example singni part 2 sidina kari kari naina ge hama tamda ai haiba ma ui oi haiba ma ui oi haiba ma ai haiba ma matangi au amasung au haiba je sina matangi lamai da amu naina jage 시대대 연구 시대다 au amasung au haibaje masigi matangda ninajage sida au hai matamda atiyaga unga tinsinare adi aniji tinsinarga kai ore au haire sidida sauna wale sina saitapni sina secondary boil ni adana atiyai makhada a plus lere sida u lere au haire adu saitap unra matangdadi magi kanoja alphabet si wontoga o u 오이래 이 유덕이 수많은 시내래 마상다 아우 하이래 아주 마상다나 아rum바 강나보다니 시리다 시기지 아우 하나 시리 아우 하나 레래 시나 아한버기 나이니제 넘버 10 기너디 아우 하나 시나 아rum바 물라고 아rum바 라고 마탐다 운다 머리 하피제 아rum바 라고기 시다 마카다 파이나 라이넘 싱이 알파벳이다 이유가 알파벳이냐 아rum바 강나름이 아주나 아우 하이래 au 시대다 마삭사 시대다 가리 온토레 하이브 마탐다 오가 이유가 시다 파이나 라이넘 싱어가 아우이나 온토레 시대다 시나 아rum바니 아마기 example 가리 레이 하브 마탐다 시대다 라이징 톨다 거우바 하이브 마탐다 a u b a 레이레 시대다 아디 마상다 영어 시 아디 마상다 뭐 마카도 뭐 하제르케 시대다 뭐 au haiba matamdana ayang bani au haire sina e sidai han bagi sida han hajarke au haiba ngani han bagi sina e iu le e iu sida au haire na au sina chaitak wale sida ma masangda atiajiga unjida masangda mari ama hapaga makhada phaina lainum singe sina au haire sina arum makhangna bani au haire simana aduna au haiba ma mathaki sini sida au gi masangda 아우기 마땅다 아무 내내적에 지기 내내들이다 시기 example 싱어세 엉뚱 하이저런 시기 아우 하이범가 시다 거우바 하이범 마tam다 시 한በ기제 거우바 하이범 마tam다 시나 꼭 서우나 바 아답레 거우바 하이제이다 마카즈 시나이 마탁타도 시네 아두부 시리다 사이탁 보이나 마삭 홍기버시디 오 유시나비나 헤나 마람 사이나 하이닝이 잉글리스나 두콜 하이나 거우바 하이바 아디 마상다 kauba haraje adi sina arumbagini kauba haraji sima khada phaina line ma singai sini adi kauba hayam matam dadi sidida songnapta lumma hape adam a u da makhada phaina line nam sele sida o u da ju phaina line nam sing sina arumbagi falling tone gini adu sida o u sina hena maram chaina khalaga sina tingmak tawjabani ada magi kanoti magi wahan tokti meaning di sort of sart adi fruit kumba tenba natraga khongrau gumba tenba duni kauba haije sina arumba falling tone da sinaba ahan basina rising tone da sinaba ningsing bana au haiba amga sida ijerni madi iroi loi bagi da amu hajerake makhagi example si amu hajerake makhagi example sing asidi kari no haiba matam da sidida atya atap a haije au haijina ayangba aduga au hargana arumba oiba aja au haibasida kari makada atya atap a un lere a u lere adi equal to a gi matakta phaina line single sina sang harpanina ada un lere un ayang manina u khatang ire sina au haire ada masangda au hai matamda arumba oirakpadadi sidida u jida matakda un jida matakda mari amaname ada sina arumba khangnabani a makada phaina line ma singi sigije adudi phaina line singaji arumbani falling to ni ju hana hajagre aduna au hai matamda au haire si atya ata unmari lore atya a jida makada phaina line singe usina makada phaina line singe sina longphong oibagini sina arumba oibagini adun sina au na ayang bodu oromoda sina arumbada au haire ada sigi example se amu somda mu lakchake example di kari no haiba matamda ahan bagije sidida
au haiba sidida sina kauba haire kauba haiba matamdadi forget haire are kauba haiba matamda sangna haibanina wahai du sangna haibanina konjen du sangbanina musada phaina lainam chinge sina ayang banina yugi makhada phaina lainam chingdre ada kauba hair targadi masi falling to neba arun baneba sida falling to ni arun baneba aduna sida phaina lainam chinge sina ana kick by leg sina khongna kauba sina kauba haiba sina kauba haiba ahan magina ahan magina kauba haiba sina forget haiba adi ningsingdaba haitare ada kauba hargana kick haiba arumba sina sumai tawduna dipthong sing ase dipthong taru ase arumba ayangba khaidoga punna trani thoi lei ada som jina mataw karam tawna ningsanggadage haibani somda leiba sina example sing ado mathang mathang ucharpani aduna dipthong apse ahamda taruk tu hana mek sina ningsingba aikona darkar oi ai ui oi au haiba taruk se hana ningsangaga sigi figure sigi matungna aikoina ningsingba amma changi ada sidida hajarake sona utanga yembiu sida harko sidida kari kari lai haba matamda mitai mayekta lonsum oiba arumbada lonsum oiba arumbada english ta ibada english alphabet ado makhada la e singani haba number 2 3 4 sidida 2 lere makhada phaina lainam singe 3 da ju makhada phaina lainam singe ade 4 ana 4 da ju phaina lainam singe ana sida harise mitai mayekta lonsum oibada arum oi targadi english mayekta ibada ko makhada phaina line singne english ki wahai singada adu sideda singi singi asini sida haise mathangda 1 ga 5 kada amuka parke mitai mayekta arumba khangnabada mitai mayekta arumba khangnabada saitak oirabadi english ta ithokbada english mayesing ado punna makhada la I singani masida haribsi karino haibada mitai mekta arumba khangnabada saitak orbadi arumba khangnabada saitak orba sidi saitak neba adi english mai singase makhada punna phaina line singneba sida 1 lere mathangda mu 5 ta mu le 5 sida kauba haibisida makhajida kauba haiba masinda phaina line ma singje pun singneba sina aduni sida harije mathangda amu yengo khudamda kai hai matamda I ai makhada singe kauba hai matamda o yu gi makhada phaina line singe e u haibsina represented voel ni ada o u haibsina secondary symbol neba sumai tawduna aikona ningjangada bji karino haba matamda e u oirak targadi makhada kemta line chingro adu di represented voel oineba o u organa secondary symbol oigneba aduni sidaida hairibasi aduna sumai tawduna sondam ka lakchage sidida saunap sidida rising tone oire and chaitap ni secondary symbol ni sina au ji kari ga manare o u ga manare e u gi mahuta chaitap oin lakpa matamda o u lai sumai tawduna saunap sidida lum am hapchalaga falling tone ni sina chaitap oina secondary symbol oiba matamda e u gi makhada phaina line chingse o u orpa matamda punna line chingre aduna chaitap on thor ko matamda english alphabet ke makhada punna phaina line chingane ba sida arum khana basida masangda mu yangsi aw hai matamda rising toni lonsum oina sinabani aw hai bisi si lonsum oina sinar pani use at the end of syllable arobida sinabane ba aduna aw hai matamda sidi phaina line chingjande maramdi si lonsum oiba haitar sidida chaitap oidaba haitare sigi konthok sidida makhada su aw haibda lonsum use at the end of syllable haiba aw haiba matamda aduna arobida sinabani sim katang phaina line chingane sida lonsum oina sira konina chaitap nataba haitare chaitap oiram targadi puna sidida arumada phaina line ching gadaba ngasi phawgi oina nainajaba asida dipthong asi khudam kari no dit arum ayang nairga dipthong trani thoisi karamba khudam singna utli amsung matau karam tauna leiton ning lei nilengba khopa si sizinarga kamai tur ningjanggadagi haibado mafam asida takchariba si matang asida loijare channel asigi mamingna manipur language feature adu ayaki imingna ngangkham premesor aina khangjaba kharam mayam da pawdam jabisida mayam punamana awat apa haibirau aina harauna loksin jagani channel asigi mamingna manipur language feature ayaki imingna ngangkham premesor ngasigidi matang asida loksin jarage tabiraba yangbiriba amadi agang ai khudimuk pui kai khunu uchabuga loina khurumjari mathang upload tawu matamda amu unuraminar si